Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la Futuwo Tanka Kafoo moolu, ŋa alu kontoŋ baake, ŋa alu ziyaare. Yoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Danfa. Yoo, bii n na kacaa be dendiŋ miŋ na, wo lemu futuwo kono fiyaa, aniŋ ka kumakaŋolu minnu use ka fiyaa ke a la. Miŋ ye a loŋ ko, ka ŋa i be kumoolu fo futuuɲoolu ma, musoo ma, walla musoo ka a fo kewo ma, aniŋ keedoo miŋ be fiyaa kaŋ. Yoo, diyaamoo maŋ tara ka janfa baake. Foloo foloo lafita ka daamiŋ diyaamu, wo lemu musoolu ti, mbaari musoolu. Jamaa jamaa i ka tara futuwo kono, i be fiyaa la banta. I niŋ kewo miŋ ka fiyaa, i ka i to tiɲaa, i ka kuma jawoolu fo a ye, i ka i la karoo la, miŋ ye a loŋ ko feŋ baa jamaa a maŋ soto. Doolu si soto, bari doolu maŋ soto. Wo ka ke kumoo doolu ti, a be ɲinnu kono, i si musoo je, a niŋ kewo be fiyaa la banta, miŋ maŋ ke a kee ti, walla wo kewo faŋo maŋ futuu faŋ. A si a fo a ye komeŋ ko, ite le be n keemaa ɲaato, ite le fisaata n keemaa ti. Niŋ wo taata kuma fo a keemaa la karoo la, a te wo condemn la, a si a fo a ye wo kay, niŋ i ye a je faŋ hani jooraŋ soŋo, comme something like that, a buka a bondi, a buka ɲiŋ ke, hani i ye ɲiŋ fo a ye, a te ɲiŋ ke la, a be ntolu bulu teŋ ne, a be n bulu teŋ ne, walla nte faŋo maŋ a loŋ faŋ muŋ ne ye a tinna n futuuta ɲiŋ kewo ye. Ɲiŋ masiiboolu ti, problemoo lemu, anduŋ a ka use baake le, baari musoolu la karoo la, minnu ye a loŋ ko i be futuu kaŋ, i si a fo keedoo ye miŋ ye a loŋ ko musoo le be a bulu. Foloo, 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 ite kabiriŋ janniŋ i ka futuu, wo kewo be jee le, a ye i je, a maŋ i futuu. Miŋ ye i futuu, i maŋ Ala tentu wo kaŋ, i niŋ a ye a domaŋ domaŋ. Niŋ i ye alihaaloo je lanjuuroo walla ŋa i be kuwo jaala maafaŋo la, si i niŋ a ye a kacaa puru a ye bo, i ye i la niidiyaa soto i la futuwo kono, wo le ye i fisa. I ka taa junube kuu doo baara banta, i ka junube doo laa a kaŋ, ka i keemaa kajafi moolu ye, ka moo jutundi a la banta, miŋ ye a loŋ i be miŋ kono futuwo kono, a maŋ feŋ loŋ jee, walla wo la musoo be kuu kono miŋ tambita ite be miŋ kono i ka i la karoo la. Baari musoolu ka janke baake, bari alihaaloo le miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka i dahaa la le, anduŋ a maŋ ɲaŋ, miŋ ye a loŋ ko kuu le, miŋ ye a loŋ kuu nooriŋo lemu, kuu ɲewundiŋo lemu, bee ye a loŋ ko jeenoo a maŋ beteyaa. Ok. N ka dulaa moyi le lonnaalu la ka n fatandi jeenoo la ka n suusindi kuu kendoo kaŋ. Bari hani saayiŋ moyiroo maŋ ke kumoo ɲiŋ na, muŋ ne mu alihaaloo ti, muŋ ne ye a tinna moolu buka i la kumoo moyi? Baari musoolu la karoo la n te janfa la jee, bari minnu ka wo siifaa ke, ali i dahaa ka jutu ali keemaa walla ka fiyaa ke. Niŋ i maŋ kontaani kewo la futuwo to, walla daliiloo be i bulu jee miŋ ye a loŋ i lafita ka i bo futuwo kono. Lonnaalu ɲininkaa, ite si i bo noo ɲaadii wo futuwo ɲiŋ kono? Wo le ye i fisa. I ka moo doo jutundi a la, walla ka kuma fo a ma banta miŋ ye a loŋ ko niŋ a lafita saama, ite ye bo a to, moo doo lafita, a lafita ka doo ɲini, a la wo sotoo bi taa koleyaa la. Muŋ ne ye a tinna m buka lonnaalu la kumoo moyi? Kewolu la karoo la, ali ŋa naa wo to baŋ, ali ŋa kuwolu sumaŋ faŋolu la baŋ. Kee jelu lem bii be fiyaa kaŋ? Kee jelu lem bii i ka musoolu taa, walla i ye i la nomba taa, walla i niŋ musoolu be kacaa la, baari musoolu, sistasoolu, i be wo case kaŋ, i ka i la musoo dooyaa? A maŋ civilise lem, a maŋ kuniŋ, a buka i paree, a noota le, wo siifaalu naa mulunta ɲiŋ, i la musoo ye miŋ ɲini naŋ. Kabiriŋ i be a je la luŋ miŋ na, niŋ i be a ɲini kaŋ luŋ miŋ na, a be nooriŋ, a maŋ kuniŋ, a buka i paree, i ye wo suutee a to, muŋ ne ye a tinna i ye a ɲini? Jee mu ɲininkaaroo, muŋ ne ye a tinna i ye a ɲini? Bari i ye a ɲini, i naata i ye a sindi, wo kaŋ i niŋ a ye moo doo je ko miŋ ka i paree, wandi musoo le wo ti. Walla hani a maarii maŋ futuu, saayiŋ ŋa assume, doo be futuu kaŋ, i be wandi musoo case kaŋ, because a siyaata le. Futuulaalu niŋ futuulaalu be jee noo la. I be wandi musoo case kaŋ, ka a fo a ye i ka i paree le, ite le nice ta n na musoo ti. Ite le be n na musoo ɲaato, ite le lookuuta n na musoo ti. Wo siifaalu, i ka wo fo wandi musoo miŋ ye, a ye wo nice oo miŋ ke, a ye wo paroo miŋ ke, wo kee le wo saŋ a ye. Ite ye muŋ ne saŋ i la musoo ye, puru a ye nice ko wo musu doo be ɲaameŋ? Itelu fanaŋ ɲanta ka i la musoo nice-indi. Fo wo kewo maŋ ke ite la responsibility la. Hankay, i la responsibility la. Bari i maŋ a ke. Doo si a fo m maŋ a soto. Ok, niŋ i maŋ a soto, i ye miŋ soto, i la musoo wo le duŋ. A jiibee wo kaŋ ka a nice ta le. Ali ŋa wasa. Ali ŋa wasa. A maŋ ke futuwo always problemoo musoolu la karoo la. Kee kundaa fanaŋ, ntolu fondinkee kundaalu, always niŋ n ka diyaamu, n be diyaamu kaŋ wo le, problemoo be n na karoo la le. I maŋ wasa i la musoo la karoo la, i be musu doo tentu kaŋ, i be a je kaŋ, anduŋ wo kee le wo ke a ye. Saayiŋ ite loodulaa mu muŋ ne ti? Niŋ i ye i faŋ ɲininkaa, ite loodulaa mu muŋ ne ti i la musoo ye? Ŋa a je le, audiolu ka finti, miŋ ye a loŋ ko n ko n ɲanta ka yaaka minnu la le. Minnu ye i muura diinoo la faanoo la, n ko n ɲanta ka yaaka wolu le la. N ka i la audiolu moyi le, ŋa i be kuwolu. I ka musu doo tentu, i ka a jayi i faŋo la musoo kaŋ, feŋ teŋ fo fiyaa miŋ i be hameeriŋ a la i niŋ a teema. A ka jari doolu ye faŋ fo ka i la musoolu la alihaaloo doo send moolu ye, nataaloo ka i la musoo dooyaa puru i si wo musu doolu soto. Waaye ɲiŋ mu balafaa le ti, karannaa kundaa i te a fo la, walla feŋ baa buka a fo, muŋ ne ye a tinna? Doo be jee niŋ i be kumoo doo fo la, i faŋo i kono, i ka tara guilty ka i kono, ka a yitandi ko m be ɲiŋ kumoo fo, nte faŋo soŋo la, n ko n ka a fo moolu ye. A maŋ ɲaŋ tara laariŋo alihaaloo ɲaama. Anduŋ moolu ka kumoo doo fo moolu ye, ka a fo i kana kawandilaa daa jikoo jiibee a ka miŋ fo i ye. Wo maŋ ke tooɲaa ti. M bee misilima kundaa, n konkaŋ yaaka miŋ na, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo le daa jikoo hasata daa jikoolu bee ti. Fo wo ko moolu ye ali kana n daa jikoo jiibee? A maŋ wo fo. So muŋ ne ye a tinna minnu ye wolu joosee, m be a fo la wolu ye ko, ali kana a daa jikoo jiibee a ka miŋ fo i ye, m be wo le ke la. Niŋ ite ye a je, miŋ ɲanta ka diinoo fo ite ye, ntelu ɲanta ka yaaka wolu le la. Niŋ wolu be wo maaɲaa siifaa la, ite miŋ ɲanta ka i yaaka, ite ɲanta ka ke ɲaadii le? Wo le ye a tinna, nte ka a fo moolu ye ko, ali kana misilimoolu jiibee, niŋ i lafita ka diinoo fahaamu, ali ŋa misilimeyaa loŋ, aniŋ misilimeyaa suŋo la. Because misilimeyaa timmata le, bari misilimoolu maŋ timma. Alihaaloo miŋ be n na jamaanoo kaŋ fiyaa la karoo la, a semboo warata baake le. Musu kundaa, kee kundaa, a semboo warata le. Anduŋ miŋ mu problemoo ti, wo lemu i ka tara fiyaa ɲini kaŋ miŋ ma. I ka tara wo tentu kaŋ, i ka a je, Ala ye miŋ daa ite ye, miŋ mu i kaŋ sunnoo ti, fariloo ti, i buka wo tentu, i ka a je. Kee jelu le ka wuli niŋ somandaa i ye i la musoolu ɲininkaa i siinoota ɲaadii le, hani i niŋ a ye laa ɲoo kaŋ. Kee jelu le ka wuli, i ka kuma diimaa fo i la musoo ye, i ka a moyi. Kee jelu le be jee, miŋ ye a loŋ ko a be kaayaariŋ a la musoo ye. Aniŋ musu jelu le sonta ka a keemaa la yaamaroo moyi? Jelu? Wo bee kaŋ, ite ka futuu doolu je, i ɲaa ka tara booriŋ wolu fee, bari i maŋ a loŋ wolu be muŋ ne taamandiŋ kaŋ i la futuwo duuma, fo i la futuwo loota. Futuwo buka ɲoo saboo niŋ ɲoo jiijaa baayi de. Bari ite ko ɲoo saba wo ɲoo saba, kuu wo kuu, ite be finti la banta le, i ye taa i la niidiyaa ɲini musu doo bala, walla i ye taa i la niidiyaa ɲini kee doo bala. Ite futuuta daliili jumaa le kaŋ? Ite futuuta daliili jumaa le kaŋ? Waati jelu le i niŋ i la family, i wuluuɲoolu, i niŋ i ka soŋ, ali ka kuyaa, ali ka sii, ali ka kacaa. I buka taa banta, i ye taa family doo ɲini jee. Bari niŋ i niŋ i kee kuyaata, walla niŋ i niŋ i la musoo kuyaata, i be taa musu doo le ɲini na banta le, walla i ye taa musu doo. Anduŋ moolu ka ɲiŋ fahaamu komiŋ ko, haa, soko ntolu kee kundaalu, sunnoo le i ye musu jamaa ɲini. Bari kee jelu le ye musu jamaa ɲini, i ye i sindi, i maŋ i mara noo? I ko sunnoo le. Bari fariloo le faŋo mu faŋ, i ye daŋ musu kiliŋ na. Moolu ka diinoo, i ka a misunderstand de, m buka diinoo fahaamu de. Ntolu maŋ ke kawandilaa ti. Bari miŋ mu tooɲaa ti, m be lafi la ŋa wo fo n na ɲiŋ platformoo to. Ali ŋa daajikoolu faliŋ. Musu jamaa ɲinoo sunnoo la, misilime kiliŋ te ɲoo soosoo la wo la. Misilime kiliŋ te ɲoo soosoo la musu fula, saba, naani ɲiniŋ ko sunnoo le mu a ti. Anduŋ a daata i ye le, i si a ke noo le. Bari a be looriŋ sartoolu le kaŋ, fo wo sartoo ite ye wo maafaa le baŋ? Ite miŋ be wo musu jamaa kuwo to. I be wo musu jamaa kuwo to, ahaa. Wo musu jamaa ɲinoo ɲiŋ, musu kiliŋo miŋ faŋo be i bulu, i ye a la sartoo, dindiŋolu be jee sanji 25, 6, 7, janniŋ sanji 13, i niŋ musu fula, saba talaata. I ka sunna jumaa le balundi? Ka musu ɲini ka musu bula, ka musu ɲini ka musu bula. Walla i ye musoo ɲini, i ye a sindi, hani wo i be fiyaa kaŋ banta. A maŋ daŋ wo fiyaa la faŋ, i ka i la musoo le too tiɲaa musu doolu ye i be miŋ ɲini kaŋ fiyaa la. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Anduŋ a be n na society kono le. Walla ite musoo, i ye kewo le soto, i ka fiyaa banta, i be i keemaa too tiɲaa kaŋ kee ye faŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ musu soto. Wo kamma niŋ a naata sii jotaayoo to, i ye a laa a ka muŋ ne fo, a la friendsoo le, i maŋ ke a ti. M baariŋ musoo, i ye a loŋ, i maŋ a loŋ, a ka wo le fo i ye, ɲiŋ maŋ ke a ti. Kaari la musoo maŋ ke a ti. Minnu ye i horoma nuŋ, i ye i buuɲaa, wolu bi naa jutu le society kono domandiŋ domandiŋ. Ite faŋo te a loŋ muŋ ne ye a tinna bii moolu maŋ i respect. Because muŋ ne, wo kee, wo dindiŋ kiliŋo, walla wo boy kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaa dii a la, i ye haaɲi ɲaa dii a la, fo a ye naa i kaŋ, fo a ye i fiyaa, a ye a tara i be futuuriŋ ne. Musoolu, n lafita ali ye understand soto aniŋ kewolu. Ka kumoo kumfaa. Musu wo musu, kee wo kee ye i fiyaa i la futuwo kono, a nana te i buuɲaa la fo abada, a nana te i buuɲaa la. A nana te i buuɲaa la. Anduŋ, kee wo kee, musu wo musu i ye a fiyaa, ite be futuu kaŋ, a loŋ ko wo musoo nana te i buuɲaa la. I si tiitari, i si tiikaa tiikaa moolu bee ɲaa la, fo musoo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a fiyaata, i be futuwo kono. Walla fo kewo miŋ ye a loŋ ko a ye i fiyaa, i be futuwo kono. Wolu moo fuloolu nana te i buuɲaa la. No, anduŋ i nana te tiitari noo la wolu ɲaa, i te ŋaaɲaa noo la wolu ɲaa la. Hani i niŋ i bee le denta ali ye a ke, bari muŋ ne, ite be a ke la waatoo miŋ na i be futuu kaŋ ne. Itelu maŋ tara futuwo kaŋ. Wo a ke, itelu ka tiitari ɲiŋ ne la, kaari la musoo ŋa a loŋ ne, walla kaari keemaa ŋa a loŋ kewo ti le. A feŋ baa muŋ ne masiiboo be warandi. Doolu be jee minnu faŋolu sutiyaata i la friendsoolu, walla niŋ i keemaa ka kafu, walla i keemaa la friendsoolu, wolu le ka fiyaa ɲini i la. A be karoo bee la. Woto ali fiyaa, ali ŋa wasa. Kee kundaa, ali ŋa wasa, ali ye niŋ miŋ karoo sefe, ali wasa baŋ. Niŋ a taata fo alihaaloo ye a ɲininkaa, i ɲanta ka musu doo ɲini, a ɲini horomoo niŋ buuɲaa kono. Bari I la musoo ye i horomanta i ye suwo kono, wo maŋ ke clear excuse ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taa finti banta le, ka taa jeenoo la jee. I maŋ kontaani i kee la buŋolu kono, wo maŋ ke excuse ti musu clear miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taa finti banta le, taa jeenoo. Woto, ali ŋa a daŋ. Ali ŋa a daŋ, anduŋ karannaalu, m be hakoo daani la n na kumakaŋo la, aniŋ ka ali daani, ali ɲiŋ fo moolu ye baŋ, ŋa a moyi always. Ali kana a fo moolu ye ŋa a moyi, anduŋ minnu be a fo kaŋ i ye a kata, a ye tara i la baaroo kono, a ye tara daajikoo ɲiŋ kono. Wo le mu kumoo domandiŋo ti bii i la futuwo tanka kafoo moolu ɲiŋ dimaasoo. Ali niŋ ali baadiŋ Lamin Dampha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.